Ciao ragazzi. Ciao Donnarù. Innanzitutto volevo dirvi che mi dispiace che avete frainteso questo mio video che era molto personale, non so come sia uscito. Ma quale video? Era solo uno sfottò in famiglia, uno sfottò con mio zio che usiamo sempre prima e dopo le partite. No? Ah, ok, noi l'ha già trovata. Oh sì, scusa, l'hai fatto apposta. Ah, volevi levare che la mano, però già ci riuscito. Ah, volevo levare. Ma come ci facciamo parla, Donnarù? La fammo, cavammo. E io ci ha chiamato tu. Ah, boh, domenica sì. Però non pare voto pure noi ce l'abbiamo messo sotto la mutanda, eh. La mutanda na, la mutanda na, la mutanda, la mutanda, la mutanda na. Non è niente contro i napoletani, contro Napoli, non è niente contro nessuno. Vabbè, Donnarù, con me ci stanno problemi. Accetto tranquillamente le tue scuse e sono sicuro che anche i napoletani faranno così, non ti preoccupare. Tu sei un cafone brutto come mio cesso, ma pare ben fra cosa. Che la manica tu in Italia va a fare solo un grande pesce a mare perché la te una femmina non ti piglia mai. Parole dure! Solo che i soldi che ti e costruirsi che ti. No, scusa, non ho capito. Ma una femmina se lo piglia per i soldi o per naso? Tu mi hai detto che pare bel fa corre. Terza cosa, praticamente tu sei che se dai un paese che ti applia con l'acqua che con in due sicchia, in due puzza per fare una doccia, si fa la facita pure. Ma non è vero! A parte che Donnarumma sta in casa a Milano, ma poi si parla di Castellammare, pensa che all'acqua ci sta e sa fanno la doccia. Anzi, tengo un compagno mio che sta in casa là, mo ci ho domandato, ma aspetta. Sì, dall'estate già chiedere una cosa importante. Ma a Castellammare, no? Ma l'acqua, ad appena ancora che sicchia. No. Confermi che l'acqua l'andate a prendere nel pozzo? No, no. E tu così tu, ero tifoso non ha. Ah sì, alla fine era uno sfottò fra zio e nipote. Ma chi sfacci in bocca rossa su di tu? E poi siete abituati a fare, adesso ossia tu e chi lo hai. Coppa sta cosa un po' hai ragione. Niente meno che i cinesi stanno ancora a settimane, i santi cinesi che l'hanno combinato. Ma perché come stemma nei cinesi? Mannaggia la madonna! A chi imposta un milione di euro a chi tu un spastico che frate. Ma no! Non sarà un gran portiere, ma non è un mongo spastico. Cantate manchi in Europa League, tu sai perché cantate in Europa League? Perché non vanno in Europa League? Perché praticamente tutte le papere che hai fatto e tutte le guai che hai fatto e mo ti hanno scaricato pure, hai capito? Mi sono scemo mongolo, lota! Casa caluta! I build a home and wait for someone to tear it down. Then pack it up in boxes, head for the next town running. Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. I've got no roots, but my